Pode sta vontade, sta na casa, na pode sabe, sabe? Tara fala, N ta agradese nhos pa nhos ben la di Somara, pa nhos ben prestigianu ku nhos presensa li, traze nhos múzika e tudu más. Pa nos é agradável sempre recebe pessoas, sobretudo kes ki ta ben di más distanti até. E nu sta li porta abertu sempre ki nhos ten algu di fala, nhos pode txiga perto, ok? Yeah, yeah. Boas horas pessoal lá na casa, nhos ser bem-vindo hoje li na Pode Sabe. Nu tene um grupo ki ben lá di Somara, ses nome é Boston. Yeah. É si? Boston, yeah. Boston, sim. Pamodi di Boston, rapaz? Kel é tipo é um nome ki, ki nu tinha, nós é, nós é três, tinha nós é três. Yeah. Agora kel outro brother ki ta fazendo gravação nos production. Essa na praia, tinha txeu kuza pa fazer, e cada pé bem, ué. A Xanta, nu ba dar um show lá Somara, Brinca, tinha, pô, lá na Somara mesmo tinha, tinha muito grupo, tinha muito grupo, às vezes tinha quase o mesmo nome. Yeah. Não tinha um nome que te imitava com outro grupo, eu falei, yo, nós aquele nome ali não tinha que estar trando, nunca pude ficar assim. Eu falei, não tinha que estar por aquele nome Boston ali, não subir para palco, não chamaram aquele nome, quando que não chamaram aquele nome, quando que não teria de palco, ia não vem dar nosso nome. Eu falei, de, de próximo show, nosso nome é Boston, que também saiu na tour música, na show, aquele que ele é. Wow. Yeah, ele aí aqui vem surge aquele nome Boston, e é que fica lá do mesmo. Pessoal ki kaba di papia assim é DJ. Esse ta txoma como DJ, ka? Yeah, DJ, yeah. Pamodi bo ta faze DJ, DJ, mano? esse txoma como DJ, pô, mi tem X irmão, nós, rapaz, eu sou DJ, DJ Tininho, Yeah. é DJ G, DJ Macha, Bruno, rapaz, foi eu, você o que que é DJ, bota mi DJ, não tem que pôr DJ, fica DJ. DJ Lito, ka? Yeah, DJ, DJ Lito, yeah. Mas esse foi um DJ, ele Sou é DJ. Lito, Lito por ficar cabo, mas Lito ia par. Ok. Na bu ladu sta patron. Manera Patron, go. sim, ali. Patron, kel-li pamodi go bu ta xinti patron ou pesoal ki ta txeka ma bo é patron mesmo? Não, ka pamodi kel-la não. Kel-la é o nome ki nha velho pô-m kantu nasce. Yeah. Dja fika ku el. Ma o velho então logo cedo quando bu nasce eu Kel-la, claro dja- mo Não, é kantu si depois eu acho que ele hospital ele falou patrão dja nasce, e eu fica com ele. Dja ficou com o nome lá na zona, só siga se chama. Dja se vai de outro nome na zona que tá. Siga Yeah. patrão. Ah, bo- nhos é- Somar é grande, nhos é ki zona assim. Já, não próprio. mora na Gil Bispo. Gil Bispo. Gil Bispo, já. Olha, tem rapaz de comércio, sabe? Sim, zona sabe, tem que ser boca sabe. Rapaz de Funaná também, Yeah, yeah, yeah. Já, tem sim, lá tem tudo estilo. Tem Gotipô, tem Beia, KP, tem dois putos que também que tá ganhando Gotipô, tem rapaz que tá sendo na Portugal também, que chama Nilton, quase um brother que chama o nome, ele também tá canta, tá canta fixe também. Lá tem rapaz que tá foca chama, aquele apoio, é. Aquele apoio, às vezes outro tá tá bem, tá faz, por exemplo, não tá fazendo um trabalho, só sem aquele apoio, nem oportunidade, aquele que ele tá para, tá bom fazer um trabalho, aquele que ele é, tá esquece de música, aquele que ele é mal. Tem que levar sempre aquele foco, aquele fé. Se cresce sem aquele, por exemplo, aquele apoio que será, mas fazer o esforço. E nhos kuzê ki sa ta manti inda nhos na, na múzika? Kuzê ki ta dexa nhos inda ku gostu di faze-l i sta ativa nel? Kal ki é nhos objetivu ku nhos múzika? Yeah, mi, mi nha objetivu, N ta fla-u, tipo, ma N gosta, alén di gosta, nha família tanbe sénpri ta fla-m pa N ka para kel-la, rapazis na zóna fla-m, algen di zóna ta fla, yo, rapaz, tudu múzika nhos sabe kuzê modi, ka nhos djobe sô pamodi nhos ka sta txomadu pa show ô pamodi nhos ka tene meius di faze vídiu, kel-li, kel-la, má peloménu kel oportunidadi sénpri nhos atxa un xansi, nhos grava un múzika, nhos ben ku el, nu ta ba ta obi ô ki pa se xansi na show nhos ta bai, ka nhos para. Yeah. Dja é sénpri ki tenenu sénpri ku kel foku pa nu bai la manenti. Patron, abo, múzika, kual ki foi primeru kontaktu ki bu tive? Bu atxa-l na kaza? Bu pai éra kantor? Bu mai éra kantora? Bu ten pesoas na kaza ki é kantor? Modi ki bu ten gostu pa faze múzika? Não, música começa assim, e como ia dançar junto com os, junto tem um moço que tá gravando nós. Já vai chegar a passa grava assim, depois foi uma boa voz, pô, antes, antes tinha um grupo agora, tinha que lançar a buzina, tinha um grupo português, depois rapaz tudo larga. Já me como um gosta, continuamente. Depois rapaz vai chegar a passa grava, rapaz chama para entrar no grupo. Já foi entrar no mês. Yeah. Já fazer parte de Boston no mês. Uau, puto cash. Yeah, português. Yeah. Nhos era Era puto no que seu tinha- puto, yeah. puto Nós dinheiro. era quatro, yeah. Mas, ou menos, era bem, que pouco não tá, era bem chapo. Rapaz, yeah, isso. Ah, Boston, bu ta sigi rapaz ou ou mori? Yeah, então, rapaz, era o mesmo só, era por frase, era nha puto. Yeah. Pô, era nha puto, subia a música, não te cantava, a música subia, pô, não tinha, nunca tinha rivalidade na música na zona, nunca. Mas tinha aqueles dois grupos, nha grupo com um grupo que sempre te falava assim, yo, rapaz, já lança aquele que ele é, cara, que mais assim, aquele que ele é, aquele taca, taca. Brrr, rapaz, esses grupos assim, eles eram mais putos, que muito tinha aquele, que depois que tinha aquele foco. Mas aquela experiência era mais pouco. É pra hora que tá gravando, que tá, o que eu just, tá falando, ah, rapaz, e puto, sim, da querer bus para aquele que ele é, brrr, eles bem larga. Ele já sempre tá baixando, e tá saindo mais perto de nós, mais ligado a nós. Yeah. Já no panhão no freio, ah, bom, você mais ligado a nós, você curte música, aquele que ele é. Põe um voz naquele música ali. Não é metendo aquele empenho. No começo não te apanhei, não te levou para show, não começa a gravar ti. Nhos contratal, ka? Yeah, quando que ainda xinti isso. Assina contrato. Yeah, yeah, yeah. Agora, ele é o puto que vende puto cash, mais de orientado de dinheiro. Yeah. Foi caro essa contratação ou foi na amizade? Não, foi na amizade, puto cash. Amizade também, vale mais que dinheiro. Yeah. E aquilo? E, e, pessoal, música, nós, nós sabemos estar na música, às vezes é que é fácil. Nós temos amigos que hoje te apoiam nós em termos de produção e vídeo, mora que é. Nós temos condições de fazer, nós achamos de caro, nós atarracacha para nós ter um bom videoclipe. Mora que é estar na música, na nós entender. Yeah. É de música, apoio leve. Eu não é nós que tem que ter a gacha. E aquilo? Produção já tem um, um nosso grupo também, mas eu chamo Mate, está na praia, mora na Castelão. Já sempre gravação em produção, sempre aquele apoio se dará, fixe. E aquilo? E, e, e se ser, sabe para nós estar na música, é uma coisa que nós está sentindo, mas nós está no mundo, independentemente de qualquer coisa, nós está mantendo lá, você está ajudando nós em certos pontos de vida, para lidar com essa vida mais drástica que não Também, tem ali. yeah, uns vira furir, vira fastante. Mas que basta também, pouco a pouco. Yeah. Um dia não está conseguindo nosso objetivo. E, e, e nós temos um tema sobre isso, Vida Madrasta, onde que PCC faz parte. Já tem uns 5 anos que nós lançamos. Yeah, Uh, yeah. Mora que trabalha com esses artistas, sempre eu se admirava ele na Somar, porque ele desde muito ele está fazendo para rap. Yeah. E hoje esse é um patamar bem alto em termos de pujança, de que ele quer rap. Mas quem sou Yeah. isso? PCC próprio é um gajo que ainda falou sobre ele próprio no no por exemplo, no joga na música tio me junto si. Pô, ele no grava, já não costuma ser na que não grava, microfone prendado na cana. Prende na cana, acima que aquele tripé ali, Yeah. não põe microfone, não mara na cana dentro do estúdio, só com um computador. Disse, com nossa coluna lá, não fazia nossa música. Até, tá, saía de somar, tá apanhava nós lá na zona. Tá apanhava nós, no cru rapaz lá, não tá gravar, não tá gravar, depois, no vem fica não tá contra na show. Pô, na somar fica a fazer aquele start cultural, tá levar o artista, aquela oportunidade, assim, que te caíta sabe, lá terá aquele apoio na música, tchau-se. Depois não fica não tá contra show, cuja rulho, rapaz, o rapaz, só bom também de somar. A banda falou, bom, com essa qualidade, Brisa fica a falar assim, boss, oh, Brisa chanta, não tá fazendo música, não tem que gravar música, bom, não se contra show, na palco, às vezes que não vem assim, não ter um connection junto, riba palco. Eu falei, ah, não tá marca. Não vem marca, não vem arranja beat, não vem me colo, não ensaia, me colo com o Lucas, no com o patrão, não ensaia, depois não grava aquele som. Esse tem a parte para pôr, mas um beat também vem ficar no curto. Já falei, oh, rapaz, já anda pois só coro, não deve fim daquele parte com freestyle. Eu falei, ah, não vem panha, não vem falei, ah, tá fica fixe também, não vem fazer aquele vídeo. Depois ele, coisa bem muro, é. Pô, eu começo a ter um grupo, me tinha grupo, o cara, homem, terá se coxa. Já depois, e oportunidade, bem tapar-se, bem tapar-se, bem tapar-se, pô, ele também é capar, o único coisa é capar. A não tem quase uns 12, 3 anos parado na música. Pô, claro que tá gravando, nós, tá sabe, indo com nós, é bem muda pra praia, pô, vira também, nunca sei, hoje não sei se ele sim, amanhã nunca sei qual é. É bem muda pra praia, coisa bem ficar um bocadinho difícil. Não tem que sair na zona, não tá a somar, não tá a praia grave, não tá bem, nunca tá a tirar para as condições, às vezes. Tá falando, eu hoje não sei, pô, coça mareada, para ser um biscoito, não tem que estar a trabalho. Falei, ah, eu não tenho entendido também, pô, da vez que ele meio que eu gosto, ele para não pago, para não gravar música, é para o seu trabalho, eu assim. Eu sei, eu sei coisa, tudo coisa que tá falando, basta eu luta, eu consigo. Ele luta um mês bem, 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 luta um mês bem, tem que fica da frente, a tropa, eu. Não dá aquele esforço sempre, eu. Não curte, tem que gosta também assim, por isso é que aquela motivação, que por acaba, que por par. Aquela. Capuri, capuri. Yeah. E para aquela que acaba, nós acreditamos, mas na nossa comunidade, nós hoje, nós é referência em termos de música, tem pessoas, putos que você tá começa, que por você tá espelhando em nós, nós acreditamos assim, nós desiste, mas também esses que têm referência para se fazer ou não. Qual que é a nossa opinião disso? Nós achamos que nós tem que dar continuidade ao que nós está fazendo ali, ou nós tem corpo meio mole, que nós achamos que tem condições para avanço? Aquela continuidade sempre tem que ter, sempre. Continuidade não tem que ter, não tem que fazer aquele pouco esforço. Yeah. Te divide na metade, aquele pouco te divide assim. Tem que ser. Tem que pôr-se um tempo, siga sempre no, aquele na zona sempre, representa a zona para sempre. Ok, Milano, pessoal, bossa Yeah, na yeah. casa, patrão e DJ. Yeah. Gosto mais de dar uma capela assim, para a pessoa saber, mas eu sou conversador, não, mas eu sei cantar também, mas eu sei fazer rap. Yeah, yeah, yeah. Aquele tema que eu escrevi assim, a capela. Yeah, então era tipo um freestyle, não? Yeah, pode ser a tipo capela. de um sonho, eu. Ok. Aquele é um som que não fazia, ele tipo no junto da cabeça, não falou assim, eu, aquele é um sonho, e ele nunca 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 canto, ele nunca gravo, nunca chega em discutir, mas já 2023 assim, mas já bem, ele tem aquele foco. Pô, não vem acho um brother também que crê ajudar na música, e chama July, tá acho que tá na França. Yeah, yeah. E kre djuda-nu, e obi nos múzika, dja kurti, e fla ma e ta, ma e ta, kel ki e pode, e ta djuda-nu na múzika, ma e ka sta li ma e ta djuda-nu linha-nu show, Kel o ki poku. parse kel show, kel dinheru di show pa nu ba ta faze otu kuza ku el, nu ten ki poi na múzika. Nu ta grava ô nu ta faze vídiu, ki más tardi nu pode ben oia kuza ki nu sta faze. Yeah, nice. Nton nhos da-nu sonhu, nton akapela. Yeah. Pa kel, kel freestyle, yeah. N pode da kel freestyle di, di love, ma N ta da kel freestyle pa sonhu. Pode sta vontadi. Yeah. Pa nobu ta da yo. Da, da, pui da. Yeah. Oji yo na rap, mas oji yo na rap, onti yo na reggae, beat a mi N ta panha bu ta pensa mi é Drake, nen ka bu fadiga, kel dia ta txiga. Yeah. Mo ki ta kontinua? Lady Boy, yo. Yeah, si N ser otu. Si N txiga na pori, nigga sa kori, pergunta nha nomi, N ka sabi pamodi, mi nha nomi é Patron, N ka gosta di konfuzon, mas djuntu ku nhas irmon, ki senpri labanta mon. Epá, passa yeah, rima. Yeah, yeah. Nhos escrita ma rap tem que ter aquela parte rima obrigatório yeah. ou nhos que tem importa com aquela na algumas músicas? Não, tem importa, que ela é um, o por para mim é um parte fundamental lá. Yeah. Um parte fundamental para um rap, o por rap tá fazer o que creme, mas yeah. ocupar aquele rima, você sentir você fazer um trabalho mais a sério, você sentir uma coisa firmeza própria. Mais poético, mais, mais poético, sábio. Yeah, ele aqui tá xinta, eu. Tá fica yeah. mais sábio no ouvido. Uhum, uhum. Uh, anhos é só rap, anhos tem outros géneros que você quer fazer. Então, a nós por ifla não tá balança na tudo. Yeah. Não tem, não tem afro, não tem kizomba assim que não tá dando, ué. Anhos fazer reggae. Reggae. Reggae, yeah, fazer reggae. Você canta kizomba? Sim, não tem kizomba, não tem nem pendrive ali junto com o macho, ué. Então, 2023 ele tá promete, rapaz. Promete, sim. Não tem nem Fé na Deus. Yeah, aquele. Yeah. E qual que é o sonho assim na música? Hoje nós na que faz, nós quer ganhar um nome no mercado. Uh, mas que nós quer estar assim na música, nós Termo de música não estou crescendo um patamar alto, mas alto sim. Aquilo é que não creio. O objetivo não se caminha manente, não se caminha que não consigo. Mas termo de música não estou crescendo um patamar assim, não sonho e gravo um CD. Tranquilo, aquilo é que não creio. Yeah. Fé na Deus um dia certo, Yeah. tá chique. E, e qual que é a maior dificuldade na país para nós atingir que esse, que esse tipo de objetivo que nós temos ali? Dificuldade em termos sim, de trabalho também, não está trabalho. Às vezes não pode trabalho hoje, ele é que trabalha. Se não se grava hoje, não pode ir trabalho, ele acabei. Pode ir bem, me acabei. Já é aquela dificuldade. Já que não tem sempre no contacto no, no momento certo. Yeah, a música ainda é um, um lazer, um hobby. É, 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 tempo que nós que aquele trabalho que hoje se está Yeah. garantindo nosso fim de mês, que é para nós dedicar nele. cá. Então, Yeah, também vê, não pode pedir se não trabalha, se não pode pedir um folga, se no momento Yeah. se não pode dar. Mas aqui no cadáver, é, tem que dar com horário sempre, ou domingos. Yeah. E na show, nós é mora na palco, DJ. Não, na show, na palco, a vez, a mim próprio, tipo, que alguém olha na palco e fala, eu acabou a crer que sale o nome. Tá pensa manter alguma adrenalina, um aquele, alguma coisa no corpo, mas nem sempre, aquela motivação. Horas que subir para palco, vou, tá sendo, por exemplo, vou ter uma, vou ter uma atividade, vou convidar para mais show, horas que subir para palco, mais show. Aquele vez, a mim da sala, da sabe nem se alguém que se lá com chão, ou nem se alguém que se lá sabe se mim que se lá. Mas alguém alguém tem aquele muro, aquele aquele, aí, tá muro logo. Ou não? Tem que mura, já. Acabou, vou te sentir dentro do boia, vou te sentir logo, tem que mura, tô falando coisa diferente. O rap, o, o zouk, um aquele que é o mesmo balanço que inteira ali. É salta para ali, eu, eu sei que você morre, faz alguém um bocadinho, sinto um bocadinho mais assim. Sabe? Ou não? Yeah. E quando criança, pessoal, meus sonhos, quando eu sou para as crianças, coisas que eu desejava de ser, pá, assim, nas idades que nós temos, que se calhar nós que conseguimos ainda chegar lá. Yeah, aquele, aquele, Nós tinha o sonho? Yeah, menti, aquele, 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 aquele para mim pronto, foi claro, um sonho grande que tinha próprio. Que a hora que ainda naquela idade ali, tipo, na coisa que eu gosto mais show, o por é música. Para conseguir um, qualquer coisa que me sempre ia falava, eu, quem tinha aquela idade lá, Yeah. para tinha assim, qualquer coisa na música, para jurar minha, por exemplo, minha primeiro, eu alguém que ainda queria jurar minha mãe ou minha filho. Mas minha mãe coisa bem que acorda direito, é, bem morre. A Xanta ia fica um bocadinho assim, mas com aquele foco, com aquele fé na Deus, tenho certeza, mas um dia certo, mas aquele que minha sonho, manter realizar, basta encapar com aquele foco, não sei, mas eu consigo chegar lá. Eu. Ou não? E o patrão, tive sonho? E Sonho é tudo alguém da sonha. Aquele sonho tem que sonhar. Alguém sem sonho é fodido. Mas a minha sonho é assim, assim. Foi cima ele, artista, para não, para não conseguir aquilo que não quer, para não conseguir uma coisa, para não ajudar a nossa família. Aquilo, ajuda nosso filho, aquilo. Hoje não estou a jovem, sobretudo esse, esse, esse ano passado, para esse ano, já parte bastante jovem para a imigração. Tipo, eu sei a procura de trabalho, outros tentando a pastura e tudo mais. Yeah. Nem os planos, algum dia passa na cabeça de nós sair dessa terra ou nós é É, passa. raiz de terra. É, passa. A minha única passa. própria que ainda falou, tipo, É ka pamodi N ta fla-u tipo azar ô si, kada kenha ten si sorti. Ma mi é un di kes ki ki gosi ben staba la. Ben kontise muntis kuza si tanbe pamodi avês ku ta sta pur tras bu ka ta sabe. N tinha dukumentu ka da pa bai, ka da pa bai, mi N perde kel kel mural asi kel-li kel-la. Ma N ka disisi na si mei di ka bai no, pamodi oportunidadi la undi ki sta la ki nu ta pega yo. Nhos ta kridita ma oportunidadi ka ta sta na tera? Ma na Cabo Verde nhos ka ta ten oportunidadi pa nhos. Ta sta sin, ma ya kel apoiu poku. Es oportunidadi maioria gosi é pa ken ki ten avês. Bo vê bu ta kóre vês tradu oportunidadi bu ta dadu ken ki ten. E kel-la ki é mal di Kabu Verdi. Ten bu trabadju tanbe jóven tudu paradu. Dja é kel-la. Pessoal, ten un kuza ki tanbe ki ta kontise nes mundu ki presu di produtu dja subi i saláriu txeu bes sta kel mé, kel ki nu ta ganha. Ma en termus di dispeza sima ki aumenta ô tu é duplika na sertus produtus. Kel-la é sertu, aumenta sertu. Sa ta da pa vivi sta trankuilu ki inda ta da pa sobra pa kunpra un txapéu bazofa, un ténis nice ô pa peta minis. Ke, na, peta minis no. Ta da pa safa yo. Ah? Ka ta da? Ta da pa safa. Ta da pa safa. Avês nem tudu kuza, avês dinheru gosi ka ta txiga. Bu ta ben mira skuru gosi di konpra un bisinha bu kol na mon. Nem troka avês. Si troka avês ka será, é dos, dos skur, des ton, o kela. Ka ta da vê nem pa kunpra un kuza bu kol kasa, un txapéu si, avês un kuza ki Dja bu ten fidju, né? Ya, ya, N ten un putu sin. Agora sa ta da pa da mininu papa kuza ki es ta pidi. Ta da, ta da. Avês, avês nu ta fla, eu sei ku se mori, nu ta da katxa. Sin pega avês dos, tres, dja N sabe, pô, sima u kabra i fla di da minis un kel-li kel-la, pô, minis tanbe nu ka pode larga-s da mô, e djuntu ku nos. Sen diretu, nen se poku. E djuntu ku nos. Dja, ma primeru é kasa. U ku djobe kaza primeru, u ki N djobe dentu kaza primeru, N ta kumsa djobe fora. Pamodi N pode sta li na kaza gosi li, N tene, N tene, N tene, N ka tene nada kume, ma N ta sai na fora gosi li, bo, bo aves su kre bu tene, bo gosi po da-m pa N ka da-u, gosi mo ta fladu longa-m ku kel-li, toma ku kel-li. Ka sta na moda gosi, gosi primeru é luta dentu kaza. Moda mi N ten nha fidju, nha mai ka sta, N ten monti familia na Europa, ma gosi dja bu pode fla mo ta fladu. Bu ka ta pô speransa na sapato do defunto. Yeah. Ya, é kel-la. Tem que luta pa di bo. Se Ya. bem é bónus. Ya, se bem é bom, mas eu ka ta pô speransa, porque osa mó lá ku li ku tudo. Lá é melhor, mas ali também não ta xinti uma criança assim. Kel que é pouco, o ta fla, não ta desgaia ali mesmo. Algum vez nhos ba comprar um produto e nhos questiona preço? Alguma coisa que nhos ba comprar na loja, que nhos fala, poxa, Não, minha questiona, Tem minha certo questiona que é- sempre. Tem que dar, ta pidi pa dixi própi. Ya, Claro. A mi di kes ki ta sai di nha zona, por exemplo, assim, ta sai di nha zona, pô, nha zona é um bocadinho afastado de. É, é só mar, mas fica um bocadinho assim. Yeah. Eu sei, mas, por exemplo, se você tem um negócio para fora, ou tá comprando na cidade, ou não costa na China, aquele que lá, põe um põe, tem que tá ganhando pelo menos 10 ou 20. Riba dele, a mim tá falando, ah, ele tá ficando perto nem caro, nunca tá pago, aquele 20, 30 escuro para para fazer lá, Também tá comprando lá mais, lá mais dentro do Somar, bro, dentro do vila, tá ajudando também, tá arma ajudando, tem que ajudar o companheiro lá Tá mesmo. eu na China. Tá bem lá mesmo. Yeah. E mo ki sta Samar, pessoal, em termos de dinâmica cultural? Uh, nhos até gosta, se até tem atividade, oportunidade para jovens, nhos que tá fazer música, palcos, para nhos atua, ou nhos tá ganha com nhos trabalho, ou nhos tá alimenta, mas devia ter mais. Na mídia, Somar anda falou de dois, três anos atrás ali, que sabe, mais firmeza. Pamodi nu tinha un, un presidenti, kel presi, un presidenti, N ka sabe si bu ten informason del, el ki ta fazeba tudu kuza propi na Somada, tipu di kultura, di konvida jovens, algen di un kualker parti si ta bai ta fazeba atividadi, ma Somada gosi, atividadi pa joven gosi é poku, ka ten oportunidadi pa joven. Es ta faze un atividadi, un festival grandi na Somada, na, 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 na kualker kau ki es faze, es ta ben ku artista más di 30 artista di fora, ma es ka ta poi ben nen dos artista lokais. Imajina un kuza. Yeah. Kel é grave, yeah. Abo, Essa paga muito dinheiro. Si, dos artista lokais, a vez otu ta pidi oportunidadi pa bai si kre ka paradu ne mil eskuru. So kel oportunidadi pa e podi kanta na kel palku, pa e podi parsi ou tipo kel konhisimentu, ma pa e ka dadu nada. Ma e ka ta pudu sime. Ta ben artista ta dadu 300, 400 kontu, vou, tudu kuza. Abo go dentu di kel, dentu li, ok, si un atividadi Un izénplu, inaugurason di faze un kualker kuza di skóla, kel-li, kel-la, di strada, es ba txoma-u, ben bu dadu un apoiu kel-li, kel-la. Bu ta xinti un bokadinhu, un bokadinhu fraku pa kel-la própi. Ta fla, bo bu ka sta pô-m mô gósi, manhan mô ki N ta pô-u. Bu ten ki pô-m pa N pô-u. Bu ta fuji lógu. Ami é di kes ki sta ki kuazi bu pode fla, nu ta trabadjaba ku kos, ku kanbra di somada, na múzika. Má es ben fika ta faze un kuza ki bu ka ta fika sabi. Gósi li, N dizem-bu si, abo é di praia, es ta txomau di praia gosi li bu ta ben atua pa 50 mil skuru es ta dau na mo. Ami di Somada es ta kunvidan pa N ben kanta pa 20 kontu, es ka ta dan na mo. É pa kore tras di kanbra. 15, 18 dia na kanbra ku papel inda ka txiga na variador pa dan kel dinheru. Abo di praia ba ku bu dinheru dentu mo. Dentu mo. Kila acho que É mais- grave, eu. Mas é que sonhos que tá passando. Pô, então malta também tá reclama que esse tipo de coisa lá. Sim. Malta de zona, você entende? Essa forma malta que vem de fora, traz mais mais regalia, mais condições e esse que de ali está a tratar menos. Sim, sim. Assim, vai ter. Amigo, aquele vontade como que puri. Yeah. Como gosto de o puri, o puri mesmo tem, e mi que se ali sim que te serviu. Ou não? Vou gosto de estar com lá praia, para eu fronta, bem desfrontou, o que te chega na eu moro. Ou não? E mi que te desfrontou, eu. E aqui fica um alerta para tudo que que é de direção de cultura ou que tá, fica à frente. Para atenção para as malta de zona, para o que está colabora para seu desenvolvimento, porque rapaz tem despesa em termos de produção e tudo aquilo. Então isso aqui tem um retorno. Então, havendo palco, onde quem traz oportunidade, um cachê direto, pesa segura, vive de música, ah, é sempre benéfico, assim que até tem desvios, porque senão eu não estou a viver uma situação que facilmente o jovem na certas situações que é para pontadeiro, para criticar, mas nunca vou sei para onde que jovem você está fazendo esse Yeah, tipo de vamos cena lá, lá, e uma que está lá, percebe? Porque Oportunidade. Às vezes é para onde buscar aquela oportunidade, ou então era um jovem que tem talento para música, se calhar, mas nunca o capone lá para o palco. Então, horas que o Bojel está fazendo um assalto, Vai ter você entende uma solução que ele quer. Yeah, você entende uma culpado, às vezes é bom que cada oportunidade para subir um palco, para pagar digno, para se sustenta e para viver daquela arte que te acredita me, me, me pode. Mas por cada merecimento para aquela tem uma direção de cultura que deve apostar naquela parte lá. Yeah. E assim tá acredita que tem menos desvio de jovem, porque Cabo Verde, que tem ouro, que tem petróleo, que tem diamante, que tem trabalho para tudo. Mas através de arte, através de música, se dar oportunidade, que tem ninguém que tá chega à porta da câmara para pedir nada. Sim, Percebe? sim. Se o dar no palco para não atua, vou pagar, vou não subir para não trabalhar, Yeah. para não lixo, para não ganhar, para não criar nosso filho, se matura alguém de forma digna. Digno, yeah. Percebe? A não ser aquele que não Com tem busca, que respeito, não se yeah. procura próprio. Yeah. Yeah, aquele. Pessoal, lá na minha zona que tem um final ou não? Não, não. Se lá anda, Final, não eu tá vou no fazer tudo Tudo tem. Capão ainda falou uma tempo, a mim que eu eu xinga sei, mas nós já não não queria não final feiticeiro, tudo que se Nunca que entra na nós, não. É, que- Não. Patrão, Você tá ainda pare- tá sei. Ah, tá parece com alguém que costuma olhar. Não, mas não, não, não. Difícil. Mas isso que acontece numa história, porque a minha Sim, linda mas não realmente, naturalmente tem épocas assim que tipo te surge casos do tipo, pessoas da forma final, gente tá alguém, tudo mais. Lá, Na yeah, zona yeah. meia cama, Bem, não na é minha toda, zona não é tem Já nessa boa, área já. se puto um olho. Não é? Mas o que é que aconteceu aqui que aconteceu? Ah, sei o que que dá para fazer. Final que tá mandando nele, o que câmera nele. Aquele que final faz que acabou, é final que ela faz. Deixa eu troço, mano. É. O que é que tá- o que que alguém, por exemplo, tá fazendo assim, dia normal? E aquele é engraçado, aquele se é normal, é normal, desconto, mas o que final câmera nele às vezes é é cair. E final. Mas o que é que tá fazendo? Um, uma situação que acontece, que boa presença. Às vezes tem um do crime fora da cabeça. Nossa. Música séria. A minha mãe é tipo um puri flow. Um brother que tinha zona, ele, ele era karateca. E cama no menino, aquele menino, o puri flow, e fica tipo, mas que ele. E, te dá karatê, soco, tem muito de trás. Boa, já. Mulher, sim, olha, sim. Mina nunca que tá fazendo que cena. Menina, nunca. Menina não te surava junto. Menina nunca que te fazia aquela, mas canto que falaram assim, não, é que espírito. Pô, tá- a nós não te fala espírito, é que espírito mau que acaba naquele menino. Menina, e aquela hora eu estou, é claro, e a, às vezes, por exemplo, alguém que te acredita. Alguém que te acredita, te fala assim, não, é que espírito ia cama nele mesmo. Pô, então muda logo, e nele, é claro, e muda logo. Mas que você sabe me aquele karateca que entra assim. Para morrer, alguém tá fazendo, alguém tá, eh, não, ele próprio, menina, tá abrindo boca, tá falando, ele Tá nome de tal aquele flano, ele tá falando, é tal aquele flano, eu deixando grebar minha casa. Ele tá pegando aquele menina para volta, para acabar para casa de, de um de meio daquele brother que mora. Mas só para que também. Já leia, tá arma pô um bocadinho, tá fica um bocadinho confuso. Fica nóia, ué. Já, outro acredita, outro acredita, mas naquele aspecto que o conche, conche aquele brother que mora, se bem conche aquele menina, a boia própria se boia com o boia, se mangoia, ele tá falando assim, não. Coisa Cara, acredita mesmo. Vou acreditar então que ele. Não, a minha foi claro, minha acredita, pô, a minha suco com ponta pequena, a menina tara, menina casa por nem levanta mo, boia ele que espírito se manhã camba nele, tá fazendo tudo que as coisas lá, botou é claro, me tá meio admirável. Mas aquele cena passa rápido ou continua assim? Até bem passa, pois, tem remédio, tem remédio que tá fazendo, lê, só vê se deu com remédio, só Fazer por muito remédio. remédio, muita escusa, que escusa fere, muita escusa assim, o que tá sentindo até passa. Cadê o medo que ele dia de hoje ou não? É meio que tá hora vai dentro, porque eu tô conseguindo ter de uma maneira, eu. Sim. Sim, bota pensa aí, mas qualquer coisa aí, aquela é a supressão. Ah, não sabe então. eh. Não, e que não só, é turucó. Que ele é turucó, eu. Turucó é sim. Yeah. Ah, nós nós tá fazendo música, nós, porque ele nós começa primeiro na música, foi bom, né? Yeah, minha música não começa primeiro. Yeah. Boa infância e DJ, como que foi boa infância, bom menino? Yeah, Qual que era a atividade que você fazer, você desenvolveu na... Ya, nha, nha infância ka foi, ka foi mutu ben-vindu sima N ta kre, ué. Pamodi ami, nha mãe é di Praia, nha pai é di Praia, ué. Yeah. Dipôs, nha avó ba buska-m. Nha avó gostaba di mi txeu, mi ku nha irmon matxa, kel ki N sta fla ma nu ta staba na grupu djuntu. Nha avó, nha avó ba, ba buska-m, ba ku el pa Piku, ben ku mi pa Gil Bispo. Dipôs el fla si, bo nunka más bu ka ta pa Praia. Ma ami, ya, N gostaba di praia, pô, mi la ki N nansi, mi la ki N ta kre fikaba. Bo mininu, djo tomadu intu ku uma, djo ben, djo ben podu li, ti ku kustuma, ti ku ta, ku ta konsigi, kredu, mi ta, N ta kre fikaba na praia, ma dispos, kantu ki N ben, poku tenpu kel, kel nha avó ben móre. E ben móre, mi fika li ku nha tiu, nha tiu ben ba pa Merka, mi fika intu ku nha primas, nha primas kumesa ta viaja, kumesa ta viaja, mi fika ku nha tia. Ki nu sa mi ku nha tia, mi aranja un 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 minina, xanta nu ben manti, nu ten uns dos, tres anu djuntu, nu ben ten un fidju, dispos nu ben dana mi ku el, mi ben toma nha fidju, nu ben fika dentu kaza mi ku kel nha tia ku nha fidju, ki tinda nu sta la si. Bo ki ta kria bu fidju nton? Ya, Bo é nha diferenti? fidju, nha fidju ta sai juntu ku mi, nha fidju sai juntu ku mi das ku das 5 anu dja e sai juntu ku mi, ti pa gosi, ti ki gosi Nice. ki tene 13 anu. Bo é diferenti di txeu, tipo, kabuverdianus asi, ó, ki ten un relasionamentu, txeu bes é mudjer ki dipôs ta ben kulpa sô di mininu i pai ta da kósta, nunka más ka ta sabe del. Ya, ya, ami di mi oia sta obrigadu na to, na toma. Pamodi mi di mi oia pode fla, N ka ten nada, por izénplu, nada kóntra minina. Má bu pode fla, ya, kel minina aí fika na lugar di kel pai. Pamodi el dja, tipo, el ka abandona, má el larga da mô. Por izénplu, nu ta mora, nu ta moraba djuntu, kómu nu dana, E ka kre fikaba no mesmu zona pa nu ka ta pa nu ka ta kontra ou tipo pa nu ka ta mutu e pode ranja se algen mi tanbe mi ranja algen kes prubulema po nu ben di vida atraves di prubulema di siumes kes kuzas Yeah. dja e fla si e ben fla no mi n ten ki fika lonji del ou el pa fika lonji di mi mi tanbe n ka ten ki saiba tanbe pa n baba praia atraves di no relasionamentu ki era na atraves di mudjer pa n bai pa n dexa nha vida li no n fla no bo su sa bai nha fidju n ta toma. Bo sa bai, bu sta sai di li, pa bu arenda, pa bu arenda kaza ta fika más difísil. Ô ku arenda kaza, ku ajuda un pon pa da mininu, bo ka tene trabadju fíksu. É otu algen ki sta ta ba da-u, pa bu ta ranja otu ómi, é kel ómi ki ta ba da-u. N fla, no, nton N bai, má mi nha putu nta toma intu ku mi. Es tanta putu fla, no, mi ta fika ku mi. Fika ku mi ki ti na nu sta la, nu sta djuntu la, kel mi. Nice. Má e ka perde, nhos ka, e ka perde ligason ku mininu, no, minina? No, e ka perde. Sénpri un dumingu, avês uns ténpu di fésta si, Putu ta ba un del, aves el ta manda buska, el me ta ben, el ta ben odja-l. Dispos, gosi kel mininu goi ben viaja, sta na Purtugal. Ma é bon, é bon Yeah. manti kel relason, pamo mininu ka ten kulpa alvês di sertu situason. Yeah, E yeah, debe yeah. ten kel ligason entri pai ku mai, asi pa ser fixi. Yeah, é kel-la, é kel-la. Ou nau? Patron, abo, kandu mi éra mininu, bu éra trankinu ô modi? Mais ou menos. Ta parse ma kes, kes ki ta kebra kabesa txeu. Também, yeah. Eu devo É chefe. mais traz de bola, era de bola. possível de bola. É? E sim, deve Era jogador? Yeah, me joga ali, me joga campeonato, me para, pô, me quebra mão. Yeah. E modi ki mo ku ta avalia assim estado di, di país em termos de desporto? Bu ta atxa ma é, ma é um mundo ki jovens ta faze só tipo por prazer, por lazer ou tem como ganha na, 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 na futebol ou no desporto ali na, nesse terra? Digo tá ganha, mas tá ganha pouco. Yeah. Aquele pouco, às vezes, às vezes tem outro que tá fazendo para gosto. Merece que joga, fazer a maioria, às vezes tá pagando, mas aquele pouquinho. Quanto que você pagava assim para pa jogador? Não sei, às vezes ele as conta. Conta assim, diz que teve para comprar os buscos assim. Que esse, que esse, Yeah. mas que Aquele essa apoio. equipa oficial assim, Mas normalmente. você pagar e lia leve. Não, só foi que nós como jogadores oficial de uma equipa, equipa que essa equipa mais oficial que essa que está sendo campeonato que está pagado, tá? Ya, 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 aquele. 10 mil Esse escudos, meio todos é jogadores. federado, ya. Tudo jogador, eu quero ter um jogador que É está tudo, pagado tem mais. que os outros, e tem prémio de jogo, tá falando prémio. Como é que tá Às vezes tem funcionando outro que aquilo lá? tá dando uma fechada para costa, tem que os outros, sim. Pô, às vezes tem. Conforme o time se aguentar, se se aguentar, e se tem dinheiro, e ter aqueles que mais. Aqueles que se amassa mesmo. Às vezes será uma bota, às vezes dá aquele pouco, se, às vezes família na casa, se o da famosa mesmo tal coisa. Se o te fia, às vezes por aquele apoio, sim. Mas é pagamento próprio na Cabo Verde, é aquele merecimento de futebol de leve. Porque tinha um sonho de sair fora, na altura, para jogava lá, sabendo lá que tinha mais Já, condições. Já não tinha, quando sabe, puto, não tinha, mas futebol gosta para a Europa, eu tinha vezes 16 anos, 15 anos. E eu, o pai, vezes 30, que ele ia para a Europa, leve. Aquele apoio leve. Mas se tinha vezes idade, pouco, pouco sim. Se tem foco, não, eu também longe. Ah, tem filho? Não, não. Ainda não? Para morrer que não? É para morrer ainda tem, tem hora, tchau aquela hora. Ou tem medo de preço de Não, que é para morrer aquela não. Preço, Sapalho para ainda, gajo Para sapalho. filho de osso terá, aquele pouco para filho de osso tem que ter. É, Aquele bocado, se o bocado não divide na metade. nunca dá fácil. Depois ele mais chão, fica com mais pouco. O Atcham tem qualidade de ser um bom pai. Claro, que ele é sonho próprio. É. Dá, mas apareceu ainda não? El ta parse. Ta yobi, sa na yobi. Dama gosta difícil, bo yobi e bo ragatxa txon. Acho que es bom bro pa ti kole bo bo djobi, bo abri oiu largu pa djobi. Ah, é? Sa, ka sa fácil, Ka sa não. fácil. Bo às vezes gosta de pôr mulher dentro do casa, tem que pôr mulher direito. Que eu estaria assim, penso fica fixe. Mas pôr mulher dentro do casa hoje, uma semana ia bem. Para ver mais perto do microfone, assim. Pôr mulher dentro do casa, uma semana ia bem. Onde que tá bem? Catarina, dentro do casa, Catarina. Tora, pô. Já bate mulher, mulher gosta que crê bate na ma, na mão, só mate. Já, se bate, se vai bater o bocado, se vê sua unha quebra, já falou, cai, sabe? Tem essa unha, cai, você quer sabe. Se ela pega lume, ela tá lixiveira nele. Sim. DJ Six Star, não? Sim, sabe. O menino gosta e já se cá sabe. É que nós que se freia, já sabe assim. Que essa é a geração 2000, cara. Yeah, esse já sabe assim, já sabe assim. E, e eu se calhar um bom DJ, uma qualidade de mulher que boa botar, me, me agradável para nós manter uma relação direto. Yeah, a mim, a mim da falou, a mim aquele pequeno que, aquele menino que não tem filho, é um menino que não fazia o o não fazia o teu plano junto. Mas não te fica difícil, mas não te tem nossa casa, muitas coisas assim, não tinha muito bom, não dura também, não dura não te mante. Não dura não te mante, sempre não mante fixe, aquele que é, mas isso é cada. Mas o nosso tudo não está acreditando em alguém direito. Yeah. Se crê, por exemplo, se crê que cada trabalho, ou minha saia para trabalho, mas essa minha fica na casa e aquele respeito. Pô, o negócio, o mundo tá falando, respeito é pouco que isso terá. Respeito em termos de relacionamento, de Deus, alguém gosta, é pouco. Se uma patrão cabra e freio para palo, para boate. É pouco. Cova Mas sem esse também nunca tá está. Mi, mi ainda falou, claro, mi nunca tinha mulher para não sair na pé. Mas mi também sem arama também nunca está. Yeah. Tem que tá tinha. Ou não? Eu não, que ele é lei, é caminho, é lei que te permite sim. Tem que ser, tem que ser. Yeah. E, e na zona, como é que eu estou em, em termos de desenvolvimento? Eu está, mas está satisfeito ou eu está a querer alguma coisa que está na zona que eu está a querer para estar, para ter? Zona me se põe tchau pra primeiro nosso polivalente que a vez que rapazinho está está lá divirte bom espaço sim bom pracinha quer dizer Yeah. internet para fazer praça põe internet na praça e aquilo bom jardim aquilo também zona me se muito escusente que nem tudo da café bom e assim falei Em duas horas, eu me largo quase uma hora Yeah, para yeah, para yeah, mudar yeah. Que nem só se vê que eu é muito que está. É que Olha, muito mas se. depois, tchau, tá. Maria, pô, fica zona sempre que fica a ver a cidade. Esse cara tá muito, esse cara tá muito pega nele. Pô, a ver botar de assim, poxa, zona ele per, e perto de cidade, perto de Samar, perto de Terfal, sim, para trás, ali sim, se que está. Você fica um bocadinho admirável, que o puri pega nele, assim, é um trabalho limpo, fácil de fazer. Um estrada, um muro, um zona, vou fazer uma coisa assim, chama, por exemplo, para criança, se tá sei, tabaco, corre na, na estrada com bicicleta, perigo, se tá sei para ali, para lá, fazes uma coisa, por exemplo, pegas um tempo, ali sim. Mora nós que é jovem, às vezes nunca te tinha trabalho, nunca te tinha um código bem, às vezes nunca te tinha dinheiro de pôr do próprio na mão e para não para a internet. Pôr um código internet na escola ou no jardim, ali sim. Não tá bem, não tá chegando, não tá pai. Tem menino de escola que fez família que até tinha dinheiro também depois saldo para fazer um qualquer coisa na Mas net, espaço na, jovem. na móvel, no computador, para fazer um qualquer coisa de trabalho. Mas mora mim sim, minha, minha, minha puta falou assim, minha pai, eu tenho que ter um saldo para pôr na minha móvel para me fazer pesquisação para morar em trabalho escola. Assim que tinha aquele dinheiro, é para bem colher somar, para me falar somar, para bem, ele câmbio, para bem pai aquele rede wave. Para pai fazer trabalho. Mas nem a zona, é uma zona, é que pequenote, é uma zona que te ajuda tchau, se põe aquilo, te ajuda tchau. Mas esse cara te põe. Mas já tem tipo força jovem em zona, tipo, mal se quer sair de, de uma zona para a cidade, para a praia, ou para imigra, já, já nós temos perdido que os, nós temos perdido isso ou Mário? Ya, ya, eu Bastante. tchau. Minha zona própria, últimos tempos ali, rapaz, já viajo tchau. Rapaz, meninas, tudo, eu tchau. Eu viajo tchau. Só te procuro próprio mais porque eu gosto muito de alguém, se não trabalha, se te tenta, te abandona aquele trabalho para procurar se traz aquela viagem, por oportunidade também. Nós, nós ali, o por nos oportunidade de imigração. Se crê no baile, cara não sabe, mano, nunca te sabe, não, não, não te sabe ali, mano. Oportunidade te apareceu bem, não te larga ali, não te bem. Yeah. Não te larga, não te bem, para morrer vida, ele, que esse que te bem que te falou, às vezes o te bem te falou com o outro te falou sabão, mas o tem que te bem para sabe, por luta para sabe. Às vezes está falando, pá, na Cabo Verde você sabe, você está fazendo música, você é sobre azofo, na Facebook, aquilo, aquilo, mas nem sempre. É que às vezes é que tudo tristeza também que te apanha para pôr na roça. Às vezes você está triste, mas tem que te larga aquele sorriso assim, mesmo para pôr alma disfarça assim. Ou não? E sim. Paz e conversa sabe. Bom, eu sei outro talento além de, de, de música é, é jogar bola. Eu largo porque questão de de leja com leja braço. E bo DJ, kel ki é bu otu talentu? Ami, ami talentu, pode fla talentu é vários. Pa mi, N ta kre pega na, N pode pega li, kada N ta pega la, N ta prokora, N ta djobe. El tanbe, N exemplu, un kabra di flor, el ta djuga bola, é pintor, el ta faze tipo otus trabadju tanbe. Mi tanbe N ten otus arti, otus kuza ki N ta faze, otus trabadju. Undi ki da ki pai? Nos li, undi ki da ki pai? Poi gosi li N pode parse un trabadju, gosi li N ta rejeta kel trabadju li, N ka tene otu di bai. N ta fla, bon, xa N pega kel li, pô, N ka tene otu, kel li ki N ten ki ta pega, ô é pisadu, Ô mo ki da? Ma mi kili ki N ten ki ta safa nel, N ka tene otu meius. É kila ki N ten ki ta pega nel. Ten, ten ki sempre aparece oportunidades pa, pa jovens, pa N flaba altura, pa em termos de, de, de cultura, ou, a talentos ki nu ten, pa nu desenvolve. Assim, né? Hoje nós estamos mais para a área de música, nós estamos entendendo um pouco de tudo também, de coisa, situação de país. Ka, ma nha mãe assim também assim, nhos pode visto na passaporte, então é nhos, ma lá lá lá. Se querer ser Nah, mala, aquele também. é fé da Deus. Se querer mala, se querer mala, fica para trás. Ka, ka, mas que tem que tá carrega nome de Boston. Nhos fala, me, me, nome que o público fica ta chama nhos, depois nhos, nhos registra. Yeah, yeah, yeah. É Boston, mo que surge, pa modi? Boston. Que que e Tarrafal, que que praia, que que Yeah, Somada, que Boston. E que referência a Boston na América ou modi? Não, nós já. É, é tipo aquela referência para morrer, não é? Mas nós já na música, ou em qualquer cartaz, você sabe, Boston CV. Uhum. Já, te definia logo, já. Pouco fala Boston, outro alguém que por ninguém sabe, Boston. Não, ele marca aquele que ele, pô, outro alguém está longe, por que concha que tá sabe. Já nós já não te refiro, não depois Boston CV. Yeah. Já tá uma diferença assim, tô falando, não, rapaz, já, quem que tem conhecimento, fala, já, aquele rapaz de Cabo Verde, aquele que ele. Em termos de temática, que temática que nós temos feito? Não é tem vida madrasta, sonho, love. Que temática assim que nós retrata na na nossa temática, na nossa música ali da área? Que música que nós faz? Que temas que nós aborda? Eu não faço também um fases de vida. Uhum. Não faço também. Que não te aborda e tipo de. Na música, que letra que nós faz? Que temáticas assim que nós temos gostado de aborda? Não, já não tá, tipo, não falou, é o que nos junta duas, três cabeças que nos dá um tema. Pô, por igual assim, não falou assim, eu gosto de fazer um tema de sociedade. Mesmo com aquele instrumental ali, não apresentou, não apresentou, aí ele já tá falando assim, eu, beat ali, esse sábio, esse é bom beat, mas não, não muda aquele tema ali. Yeah. Não muda o tema, ou não pôr o tema para cultura, ou não pôr o tema para Cabo Verde, ou não pôr o tema para criança. Já lá é logo ia te muda, ia também pai tá jubi, não também jubi, tá fala assim, ah, é aquele tema ali que você fica. Aquele tema ali que você fica, cada homem tá toma assim, tá, tá, fica com o beat, tá vai ensaia, não, antes de gravação não tá vai junto com no estúdio. Se mano se ali não tá vai ensaia, cada homem tá apresenta se letra, se aquele que lá se parte, não também daquele acordo. Lá onde que fica direito, não também encaixa, não tá começando a apanhar aquela gravação. Mas, depende, parte parte. Nós, nós, Pô, não tem vários temas, não tem vários temas, não tem, um, não, não tem muita música, não tem afro, um afro que não está falando no cada, não tem muitos tipos, não tem uns música que não fosse moderno ali próprio que não está arma ali meu nome de prego, prego tranca folha rapaz, fala, mas quando eu rapaz coxa, fala, não, olha que tem coxa não, é música. nós tem que letra lá? Uhum. Eu vou pega naquele música ali que é para morrer, você canta, você você manda rapaz boca não, é música que te permite que ela, para morrer, não se sentar se Lá que vai para fazer aquele letra, pô, não se sentar, não se por aquele, chanta brother, assim, mo, vou forte pô aquela música de prego, prego, tranca folha lá, mo. Que brother, foi aquele, eu assim, mo, assim, eu aquele letra lança apanha ele para ali, eu. Ainda achando assim, aquele letra, bem fica aí, pô, ali naquele letra, não consegue ver assim uma música, gosta de não se tapar, não se tapar, assim, o esperto na música, bota apanha um letra aí logo lá. Depois ele fala uma coisa que tá certo, eu falei, ô, letra, ele tá fica sábio na música, o letra, ele tá combina. Depois ainda pôr lá, dia que ainda grava música, só um pai tema que tá ainda pai ainda pôr. A vez tá sabe. E que letra é mori? Aquela música é mori que tá falando? Que letra de, de aquela música, aquela música ainda assim, barreira no caminho e onde passa eu se me. Eras pontandeiro manda canta eu se me. Zona separado, matinda missa de pé. Don't cara na YouTube eu checa eu qual é. É fla somar, se ela só no sanatime também. Luta para aquele que crê, um dia te dou café. Já sabão de prego, prego, também com tranca folha. Põe um som de marcha, talvez um cheio de B. Pa zona minta canta, se crê que tem cachê. Li que no começa, pergunta de biscré. Gajo fala mal de Boston, que lanca sabe quê. Larga influência para fica cunha codê. Yeah. Yeah, eu. Aquela que tá ué, eu. Então, larga, larga influência para ficar com o codê, né? Aquela, aquela, yeah. Pô, mori, no tempo de, de juventude, tem um grupo que tá falando Pamão. Pamão. Pamão, yeah. Isso você acusa direito ou acusa mal? Não, Pamão, seu nome é define. Só ele Já estanta, bem que conheço muito cena, outro, outro bem corre de escuribaca de ué. Que até orgulhou que ele passaram lá. Tipo, de estar num grupo assim. Na, ta orgulha ma pa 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 ladu puzitivu, ma pa ladu negativu txeu óra avês ki nu sa ta konta kes pasadu si, ô ku ben rifliti gósi ki yo sta, bu pode fla gósi ku sta maduru. Bu ta fla, na kes kuza la N pode te moreba, N pode te mata algen, N pode te fazeba un kuza ki gósi N sta rapendidu. Pamodi é influênsia. Kes kuza di influênsia juventudi la. Eu sabe kuzê modi. N ka sa si ten ideia sobri kes kuza di grupu, kes kuza si, grupu rivais, kes kuza si, mo ki ta ben da. E mo ki ta surji un grupu rival? Mo ki ta surji un rivalidadi? Bo ki stivi la, ki ten izénplu, splika-nu li pa nu intende. Mi nunka N entra na, en termu si di, na rivalidadi di tipu di, di briga, ma, ya, di konfrontu di kuza, ma na nha zona, ya, nu tinha kela. Po nu ta fazeba txeu kuza, nu ta tipu. Odjaba un algen nu ka mutu, un izénplu si mi N odja-u gósi, nha trópa pode fla si, Yo, mi nu sta djuntu mi ku bo. Djo é, djo é patron. Ta fla, Yo, patron kel-li, kel-la N ka ta kurti-l, é so un monxibu kel-li, kel-la. Ami, na nha kabésa di influénsa, yo, N ta fla si, Yo, nu ten ki bota-l mô gósi. Ô el ta fla si, Yo, nu ten xinta bróda bolu gósi. Nu pode bai, nu djunta nel, nu faze muntis kuza. Eu sei modi. Ô ki ta xinti dja, dja nu kóre, ô pulísia ben, é kuza dja ki é ka mutu bon. Ma mi gosi ya kel sena la ya. N ta fla jamas. Bon, mi gosi ya, N kre nha kaminhu linpu yo. Pa kusa ki N sta buska ki yo ki N oiadu la, N ka ta pontadu dedu nen pa frenti nen pa tras. Ya. Po, ku da kabesa na rotxa, na testa na rotxa ki du, bu ten ki ben tras pa oiu bai, bu ka ten koba mas, bu ten ki ben tras pa rifleti, pa oia klaru mi ka fixi. Ni menu ken ki ten fidju. Bu fidju la na rua. Na bo e fi bo pai é bandidu bo pai é keli kela é mau izénplu e ka ta fi e ta e ki risposta ki ten pa e da e ka ten nu risposta da e ta fika e ka ten nada fla propi pur isu ki N ten ki ta da bon izénplu pa mi ki ya ten fidju pa ken tanbe ki ka ten nu ka ta ganha nada ku kela é so perdison nada mi N ten kuazi N ten tropas ki ti nase na kadia nha brother ki ti nase na kadia atraves di kabesa rixu. Ma óras ki sai, N ten serteza ma el ta muda. Pô, si atxa-m li, ke ka atxa-m li, N ta fla, Trópa, nu ta fika djuntu má nu sta fika un kabésa má é union. Ya. Pamodi algen mortu ta fladu algen sta na fundu posu. Si bu ka ta djuda-l, ka bu pô-l kal, ka bu pô-l fika la más fundu. Pur izénplu, el sai la, mi N ta da-l nha mô pa el sai. Ô ke ben pa nu fika kel mé, real yo. É prisizu resgata jóven di sértus influénsias negativus. Kel-la, kel-la, ya. Kel-la ki é más inportanti ki ten. Ka pamodi sta na influênsia, na era nha amigu, gosi sa bandidu, es ta influensiadu, nsa dexa-l la, nka sa pô ku el pamodi algen ta fla ma nsa juntu ku el ma nsa bandidu sima el. No, ka pode. Kel ki é mi é mi. Mi si mi ku bo é amigu, si bo si bo é ladron ô si bo é bandidu kel-li kel-la, ka kel-la ki ta pô-m ka fika amigu ku bo, no. Mi nsabe kenha é mi, nsabe kuzê ki N ta faze mi. Má mi tanbê N ta faze nha sforsu pa N djuda-u sai di la, pa N sabe ma é un kaminhu eradu ki sta nel. N ta krê oiá-u dretu sima mi N ta sta, sima bo ta sta, sima kel otu ta sta, pa nu sta dretu. É ku dretu ki nu ta ganha. I kuzê ki ta motiva un jóven a entra na kes tipu di vida la? Ya, ten, ten várius, ten várius, kel-la é anda fla, ten várius situason. Otu ta fla mi é amigu, otu ta fla mi influénsia di bebida, otu ta fla mi influénsia di droga, kada kual ta fla di si manera. Ami N ta fla, ami é ka influénsia di ninhun ki leba-m kel-la. Ami ki leba-m influénsia di kel-la é, tipu, é amigu ô, pô, é kabésa djuntadu. Pô, nos dja nu ta mora li sin djuntu, gósi li un algen dja ben fronta-u, Dja, dja nu fika kel mé. Ti ka nu tinha kes kuza ranja, por exemplo, si dos, dos, dos prima, dos kel-li, kel-la, mãe ranja pa nu fika kel union, kel un grupu. Nu tinha, nos era uns oitu ou novi pa la. Ma minis era so prima, avês amiga, kel mé ki nu ten ki ta ranja. Influênsia di minis, dja bu sta xinti ma bu sta poderozu, kel-li, kel-la, bu ta faze so sénas fudidu. Yeah. Patron, bo ka stive pa kes pasajen la, no? Não, não, não. Ka tive ni kuze ki bu ta odja ku ta odja jovens assim, na kes tipo di konfrontalidadi dentu di un di un zona assim. Ta txeka N ta odja go, ma N ta xinti mal. É mal pa zona. Yeah. E é kel-la. Ta odja di algen propi, ta odja zona mal. Aves si kre sei la, zona ma aves bo ki ka debe ta paga. Bai di kel zona. Si kre ka sta na kel grupu, ma el ta fla, no, bo bu zona kel-li, kel-la, bu zona ten so bandidu, kel-li, kel-la, i kel-la. I nhos ta kridita ma através di múzika ma es pode muda kes tipu di mentalidadi di jovens ki inda sta assim na situason pa alerta i pa sai des des zona ki es ta atxa ma es sabi, ma é konfortável, ki pa nhos oji nu tene li DJ é un prova ki es sai di la, ki el ta xinti más midjór si kalhar por kauza di se fidju, el ten otus preokupasons, el ten kabésa más maduru, i sima kel-li é perda di ténpu. Através di múzika nhos ta kridita ma nhos ta konsigi molda kes kes pensamentus la? Ta, ya. Tanbê, avês ku na múzika, avês ku bon mensajen, avês kes mensajen ku ta manda na múzika, pode obi, ka pode muda, talvês ta muda, ta fla, nah, yo brother fala dretu mê, não é si nu ta djobe faze sima el, kel-li, kel-la. Nu muda, tenta muda. I kuzê ki éra papel di un pulítika, di un prizidenti? Ki pa kila pa djudaba na kel situason la kuze ki es devia fazeba DJ na bu opinion? Ya ami mi na nha opinion uniku kuza ki N ta kre atxaba kel-la é pa kes tipu pa es ka kondena so ku so ku odja o so ku boka nau. Bai nha zona bo bai odja kuzê ki sta ritrata la, modi ki nu ta pasa, kuzê ki nu ta faze, si nu ten trabadju pa nu okupa o si nu ka ten. Po mas maioria parti ki ta poi joven entra na kel-la é sen nada fase. Bo ta manxe sedu, bu laba rostu, bu ka sa si ten kafe pa toma o almusu, bu manxe bu xinta riba kel pedra li, po tudu zona ten un kau ki tudu algen ta ba diskontrai. Bu manxe bu xinta la 50, nos 10, 20, 30 na mesmu kau. Aves dos ti tres ki ten un trabadju fiksu. Imajina nos ki ka ten, kuze ki nu ta faze? Nu ka ten un kau bai. Gosi li nu tene, po stresu tanbe é un kuza fudidu. Ta ten kabesa kansadu, bu ka tene nada, kel-li kel-li é stresu. Bo i oia un kuza di algen la, é ka bo no. Po algen ta fla ma el pe mori ku fomi, el ta furta pe kume. Ya, mi mi N pode tene fomi, bo tene tudu kuza li sin, N ten mi N ten ki ta kume. Dja bo aves, por izénplu, bu pode fla-m, por izénplu, si, yo, po da-m bu ka ta da-m no. Ma si N ba furta-u, a kexa, mi é ladron ô kel-li, kel-la, no. Da-m kuza di okupa nel, po-m po-m na trabadju nton, si kre ka po-m na trabadju, ma po kel otu ki ten nisisidadi di buska. Kes jóven, bo imajina, dentu di un kaza, aves nu ta sta seti, seis. Nos seti, seis, tudu aves ta trabadja na obra, ninhun ka ten un trabadju fiksu. Abo trabadja na obra, ka trabadju, e ka poi, ka, tudu é trabadju. Ma e ka trabadju, si un trabadja gosi na obra un simana, ku pensa ma kel otu simana sta ta trabadja, ka ten. E ka pamodi bu ka ta trabadja no, ka ten. Ka ta stra propi. Dos, tres dia nun simana, bo un kaza familia ku seti algen, Dos algen ka ten, pur izénplu, dos algen na trabadju, nen un trabadju fíksu. É kuzê ki ta poi, maioria parti, pur izénplu, si nos, maioria parti nu ta dipende si nos é sô ómi. É na mau kaminhu, é mau influénsia ki nu ta entra nel. É mau influénsia, la ki ta traze muntis kuza. Dja bu bai, dja bu panha di meu, dja N panha di bo, u ki ta xinti é monti prubléma. É kel-la. Sa meste da-nu kuza di kume. Meu mora na nha zona, N ta fla-u, na nha zona ten munti joven sturadu, ka ten nada fase. Ma ta bai prizidentis ku kenta, sa bai so tenpu kanpanha. Gosi nu tene un purivalenti la, kredu, ka ta da nen pa odja propi. Festa na zona sa ta ben, 13 di maiu li, ta meste fazedu uns torneiu, uns bons festival, si kre ka bons festival, un festival pa okupa zona, festa di zona. Ma ka ta fazedu, nada ka ta fazedu pa la. Ma tenpu kanpanha é dentu la ke sa sta. Populason di la tanbe ta djuda-s txeu, pamodi la nu ka ta djunta kabésa pa nu faze un sô. Ya, es ka sta faze-nu nada li, ténpu kanpanha, es ta ben, nu djunta kabésa. Ka nu kóre ku kos, ka nu faze nada kel-li kel-la, nau. Nu pô nos kiston tanbe kel ki é prisizu tanbe. Ya, nu pô nos kiston kel ki é prisizu, nu pô nos kiston ma nu sta meste muntis kuza na zóna. É ka sô pa ben pa nu ben vota gósi li pa da-nu dos kontu, três kontu, kuatu kontu, kanpanha, kuantu kuatu, bo ta da-m kuatu kontu gósi li pa N ba vota ti. Di li 4 anu ku ta na mas 4 kontu. Bo kela nta morre. Nta morre, nka tene. Nka tene nada. Yeah. Só senhor reporta, rapaz, kre pa zona muda atitude que es têm é pa coisas melhora. Então, quem é do direito que pode fazer alguma coisa para intervém para que as jovens oportunidade não é merecido para esse esta deixa de entrar para uma vida e dar um contributo saudável para sua comunidade, para sua zona, Nhos faze-l, ka nhos faze-l i ka nhos gasta dinheru so ku pasajen ô ku karu ta da pa li ta da pa la, purki sta jovens na zona ki prisiza di apoiu pa pa djuda kumunidadi a dizenvolve. Ô nau DJ? Ya, kel é sertu. N ta spera propi pa rapaz ki sta undi ki es sta. Basta undi ku sta, ô na Europa ô na Kabu Verdi, ô undi ku sta. Basta bu sta ta odja, bu sta ta oianu kuzê ki sta ta pasa. Pa bu gosi ya, un kualker kau ku sta, bu ta oia tudu kuzê ki sta pasa na un kualker kau ku sta. Pô, rede social, un kualker kau bu ta oi. Pô, rapaz ki sta na, na Portugal ou na França, es dja ka sabe kuzê ki ta pasa na nos zona. Pô, es sa la, ma ten un pájina di, di nha zona, ki tudu kuza ki kontise, tudu kuza ki ten, es ta publika na kel pájina di nha zona. Es dja ka sabe tudu. Ma é senpri ki es ben, no, prizidenti di, di Somada ka ta faze nada pa nos zona, kel-li, kel-la, é es ki ta ben. Ma nunka es txiga porta di kanpu pa es bai pa nu faze un kabesa ku nos ki sta li. Komu es imigranti, es ten tipu, anu nu ta bai, ma nu sta fla, no, prizidenti ka sta, nhos ten ki ta ben marka audiensia, kili kila pa nhos ben. Ma es sabe ma su es bai, es ta txiga es ta punu entra. Bai nton, komu ben abo, bai ku nos, nu bai nu ba fase kili un kabesa, nu esi zona ka ta muda. Ma la tudu algen e divididu. Tudu algen e divididu. O ki un zona nos e divididu, nu ka ta uni. O ki N ba buska ki N ben ku el, abo ka ta djuda-m nau, abo sa ta kritika-m. Bu sa ta ben da-m ma N sta más pa kel-li kel-la, ma N sa ta buska más pa mi, ki mi goia N ba buska pa mi N ku el pa nos. Ma abo ka sa ta ba ku mi. O ki N ben ku el ami, bu ta ben buska kume o ben buska toma juntu ku mi. No, nu bai nu ben ku el. Kel-la ki é tudu. Kel-li kel-la ki N kre. Mi N kre pa nu djunta un zona. N sabe ma nhos ta odja ô ma nhos ta obi kuzê ki nu sta ta fla. Nu uni. Si nu uni, N sabe ma tudu kuza ki sta la, ma nu ta tra di la, ma nu ta pô sima nu krê. Má é kel union. Union ta faze É forsa. union, ya. É ka pa N ben nos sinku, si nos é 500, pa N ben 10. Má si krê kel 10 basta eu, é kel 10, basta kel union ki ta konta. E kel-la. Si. Só nha raporta, rapaz é que eu sou muda não, rapaz é intervenção social, é sem ideia para zonas melhora, então quem que é direito e quem que pode contribuir, mesmo estando distante, nós tem melhor condições, nós investe na juventude, nós investe na atividades onde que jovens têm rendimento e tá ajuda a família e tá muda visão de comunidade, aquela que não precisa criar uma nova mentalidade para a geração, para ser cada vez mais proativo e para trazer melhores resultados, ou não? Nós ali com Boston, Maltas, nós dando mais uma música ou alguma temática improvisada ou a capela que nós tem, são quase na reta final, assim para a pessoa sabe, mas não fim da sabe. Yeah, ok, sim, sim. Qual tema que nós queremos? Yeah, gosto de ter um de love, sim. Yeah. Yeah. Ka bu txora nha frenti ramedi ka ten Gosi djo perde bu sa mes ten Tempu ta pasa tudu ta kaba Bu lugar sta otu dama Tenta kontrola nen bu ka tola Odju abertu ta finji ka ta odja Kel ki nu pasa foi bon pa nos Bo é fan di rap i bu ta kurti Boston Kel segredu ta fika na nos Dja N fitxa nha porta dja N bai ti dipos Bu sa xatia-m bu sa da-m so stress N tene algen xintadu ta spera-m Ku txeu kuza ka peda-m Ka meste briga, ka meste siumis Korason sa ta bate ku gana spludi Fla rapaz ma oji é ku mi Riba palku nu ta disfila Ses manda boka nen ka bu liga Bo é bunita bexu brumedju mo pasarinha Koroa bo ki tene bo ki é rainha Fla bu família pa ka fadiga Si mi era bandidu dja N toma juiz Munti minis, bo ki é nha tris Munti fasis ta tenta konkista Fla bu amiga ma mi ki é bu gatu Bo ki N ta ranha, love na kama Soris ta baza, boka na ovidu Konbersa so sabi N ta tra un minotu pa N pensa na bo Mi N kre fika mi só. Nos amor dja da nó. Ai. Isso é fraco, não é? Tá bem, yo. Isso é coisa mole. Tá bem, tá bem, tá bem. Mas obrigado por nos comparecer. A sério, não tem um, quase uma hora de conversa. Assim. Yeah. Foi linear, sabe? Gosta bastante de nossa forma de pensar e forma de tentar contribuir para a nossa comunidade. E nós, nós, nós está na música, se me fala, é para dar outros maltas também vontade de fazer, de fazer bem feito, cá. Yeah. Se tem alguma coisa que você queria falar ali que nunca pergunta, mas por isso à vontade. Não, a mim, a mim, a única coisa que entendo de falar, não sou agressivo. Não sou agressivo para aquele, para aquele convite, se me fala com o bom, que você tá no para bem assim. Pô, mim também tá curto sempre a cena assim, eu tá curto divulga coisa que tá tendo, nem a cabeça ou nem a música. Pô, mim não na área de música, mano. Não gosto de fazer tipo assim, a mim não será esforço. É para ganhar com aquele esforço. Nton, ô N ta faze ô N ka ta faze. Pô, mi si N sa faze un kuza, si N sa faze é pa ben. Si N sa faze pa N fika li mê, é midjór N ka faze. Perda di ténpu. N sa faze pa N ganha ku ténpu i pa N ganha ku mi mê i pa N ganha ku otu algen. Pô, ki N faze un kuza dretu, ki bu oia na mi, un izénplu. Un izénplu pa pa kel ki sta la. Pur izénplu, mi ki ten ki ten, pur izénplu, ki ten nha fidju, ki ten nha subrinhas, ki ten monti mininus ki ta sta rodiadu a mi, ô rodiadu a nos tanbê. Pô, si es sabe ma nu sta ben. Si es ka tene móvel na mô pa es odja-nu, N sabe ma manhan ô tramanhan dja, so nu txiga, primeru kuza ki es ta pergunta-nu é kel-la. Pa es ta kurti-nu txeu. N ka ten nada fla sanbe di zóna tanbe. Pô, N ta agradese nhos forsa ki nhos ta da-nu sénpri nunde ki nu bai, ô na palku ô na múzika ki nu ta faze, un kualker koza ki nu bai, nhos sta ku nos sénpri. N ta kurti kel-la, N ta kurti kel-la. É nos zóna. Boston. Patrão, patrão é menos conversador, já hoje. Não, que bom aquela não. Ou frente à câmera tu fica mais tímido. Não, me gosta próprio próprio. Pessoal, obrigado pela sua primeira participação ali. Então, acredito que também acontece mais. Não pode bem falar de temáticas diferenciadas, outras temáticas que nós queremos partilhar ali, porque não, não, não tem espaço ali também para para motiva e para para dar ideias a jovens e para inspirar jovens a coisas positivas que, que é benéfico para a nossa comunidade. Nton, kel-la ki nu krê prega. Obrigadu mésmu pa nhos ben Boston na kaza. Nhos ki di zóna di Boston i nhos partilha es vídiu, ok? Nhos faze ki txiga na más algen. Ya, sô pa dexa nhos sabe tanbê anti di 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 nu tirmina, N ta dexa nhos sabe ma ma dia ma sábadu, sábadu nu ta sai la pa Verde na show di di festa Páscoa pa 13 di Maiu tanbê, festa na zóna. N ta spera nhos la kel dôs dia di festival la. Nhos Konta bai ku ku nu ta nhos. sai la, nu ta sai la dia 12, nu ta torna sali dia 14 na festival di Zonas, na Somar, ok? Nu ta spera nhos pa la, é nos. Firmeza, DJ. Yeah. É nos. Campeão. É pessoal, é tudo. One love. Firma. Yeah.